menjalani rute-rute di sungai hari ini kelihatan. Semoga dalam perjalanan nanti diberi keselamatan. Dan ringankanlah ya Allah teman-teman pada hari ini untuk
saya kan. Sekarang bersama teman-teman Mandiri Kobral mau naik sersan Jenderal lain-lain Ardidas. Seperti saya trouble pada mobil. Itu keseriusan bersama Pak. Pemandangannya istimewa. Ini katanya api purba. Ini yang bilang ya, jadi saya pelajari dulu betul atau tidak. Soalnya zaman sekarang itu pendidikan apa sejarahnya telah ini orangnya. Pemandangannya luar biasa. Ini naik dari bawah ke atas. Inilah yang bernyanyi dari Anugerah Tim dan KGD. Yang sana itu ada apaan? Bang Tanak, Anda memang cap jempol ya? Cap jempol. Ada kanan. Atraksi kan biasa itu ya. Terus. Terus. Ini lihat Mas, tidak ada yang sulit. Tidak ada yang sulit. Ini khusus ini mau wawancara saya. Yang di sana tidak ada yang bisa. Itulah sesi 2 untuk hari ketiga JOR Senat Januari 2018 untuk tim Anugerah Temanggung dan tim Mandiri Temanggung bersama Medik Adventure melaporkan dari Yogyakarta JORC bersama Pak Kiai Haji Polo Yun Sewu. Untuk hari ketiga biar diberikan kelancaran kebuka dan bisa pilih semuanya untuk Temanggung. Terima kasih. Pemirsa, teman-teman dari Formil Track Temanggung pada naik semua, dan yang harus kita berikan bersama harus
Mandek ini iki ya ora dipedhot mandek